Mushana Productions. Obusaasi, obusaasi, obusaasi bw'omukazi. Obusaasi, obusaasi, obusaasi bw'omukazi. Kare mazaara kandi omuntu mukuru yaakuhabura noogira ngu nshemereire kuba ninkujemera? Shana n'obwo reero kyamanyisa ngu waaza kumpeereza transport nyetebeekanise omu kasheeshe ntaahe ngyende bukiri kare ahabw'okuba nabyo ebiro biri haihi. Hati kandi waagaruka omu bi twaturimu. Kashika nibyo tusiibiremu omu kishengye omu. Naamugambire ngu nyowe tinyine sente. Baamara emyezi egi eshatu batakutuha mushara. Ohuriire maama? Emyezi egi tinkureeba kasente. Kasha hati nyowe esente hati nziihe nkahi? Mbwenu shi hati nooyenda ngu ngyende nta? Kwonka manya n'ekindi mukamwana, hati waatambura mpora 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 kuruga ezi eshaaha kuza kuhika shaaha ishatu z'ekiro nooba waataahire. Haza n'enda niho erikurahuka kuzaarwa. Hati nooreeba waatambura ohikayo n'ebisha byakukwatsire, ohika noozaara nyencakare ogaruka. Waatambura enda neeyanguha, neeyanguha ezaarwa juba. Tokuruha orikuzaara. Tambura. Okugyendesa ebigyere ka ntakukibaasa maazaara. Hoona omuka ka nihaareka hariho orugyendo. Mbwenu shi tokareebire abakazi b'enda nibatambura? Shi ogu niwe w'okubanza? Omukazi w'enda buriijo atambura. Atambuza enda. Na waaza omu irwariro abanaasi nibakugambira ngu mukazi we guma otambatambuze enda egi. Omwana omunda nawe afune exercise. Hati kimwe niwe otakozire exercise ogizire ngu nihabaho ki? Imuka ogyende, imuka ogyende bukiri kare butakakwiriireho. Oine kutambuza ekigyere okakora exercise y'omwana omunda. Mpora mpora noohikayo maama. Mpora. Reero byaba eby'okugyendesa ebigyere reka ntsimbure eri izooba kandi hati obu. Irooko, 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 kandi mbwenu hati ebiro biri haihi kandi hati naiwe kandi waaza kunanka kuguma aha. Orikukireeba? Huumura maama. Mbwenu maama nikwo biri bityo. Biri bityo mbwenu yatandema mama mbwenu tukurotiiza mama yayandema. Kandi nawe ahikire yaanamanya ngu ndiho. Kashi mbwenu nyowe nogira ngu mbwenu nakimanyire? Ekiteekateeko kyanyija omu mutwe. Otakukimanya. Ntakakukimanya. Naanye kuri ndiho tinyikirize ngu mukamwana agyende. Kashi mbwenu okaikiriize? Orikuza kuzaarira omwijukuru w'okubanza. Omwijukuru w'okubanza. Niiwe omwangire shi? Reka kuteta mukyara, reka kuteta, reka kuteta. Akada k'okubanza shi. Kashi mbwenu tibaabu. Mbwenu maama. Akada k'okubanza naho nookakwata nk'egiraasi. Otagira haza ebi waasiga nkaija kunanka kukuteganisa omu mbeera z'okugaruka kunu n'enanka kandi nongyera nooba otaine n'ow'okutuma. Mpora, mpora, mpora. Mpora, mpora. Nangwa na hati naatamu emyenda y'omwana yonka ahabw'okuba hati naashoberwa oku ndaakwate enshaho ibiri ndi ow'okugyendesa ebigyere, naareeba ntakwija kuzibaasa. Na bukye ekyo nikikora. Nabwe nikikora waaba. Ebindi nibaza kubireeta twara bikye. Kugira ngu otahika n'okwatwa enda okabura eki bakwatiramu omwana. Reero ebindi nooza kubireeta. Twara ebyo. Eshaho gitamu. Iwe eshaho gyekorere. Gyekorere. Tindikukibaasa eky'okwekorera. Noogitwara Ati omu ngaro. Noogibaasa. Bakagitamu tu nanka ogiine. Gyekorere Ati nohora nibyo tuba otambura nitugambira manya ebyo. Gyekorere. Okuhateza eshaaha ndiyo ninzamura. Eshatu wakutwara no. Bakagyekorere. Gyekorere, wayekorera noyanguhirwa otambura gye. Kwonka shi hati ninza kugyenda nyenka? Ah, hati tiwareeba ebi naaninkugambira? Wareeba maama ebi naanimugambira? Nimmanyisa omuntu kunshendekyereza obundi ku naakugira oku naaba. Ka shi haine oruho? Mbwenu tukuhoohe. Hati haine oruho maama nikyo naaninkugambira ngu waaza owaanyu buri kimwe kyona nikiba kimwe. Shoza ataine gatambura niwe naninyeta kushendekyereza. Ah, Benera. Ninsiima. Wangi. Obayo. Embwa yangye Rugabe ekaitwa eigufa. Kish, horo, horogi, agandi. Ndi aho. Ni buhooro shi? Eh, ni buhooro. Eh, obwire ni buraingwa ninkimanya niyo nshonga ahabw'enki nontangaarira munonga. Nangwa eky'obwire okireke. Omwana wa Njumburi. Niinye. Waaba otaseekire omuntu takaakumanya. Ahabw'enki? Mbwenu onsaasire itwe oruganda rwaitu nitugamba amazima kwonka otsigaize amaino gonka. Pe! Naakwetegyereza. Niki shi okaba ki? Shi waareeba ndi nta? Oine enda shi nainga okarwara? Nkurize na hati kandi ndiyo ninza omuka ninza kuzaara. Nooreebeka ebizibu ebikwijura roore yoona. Nyine enda n'obwo ndiyo ninza owaitu naija kuzaara. Kuzaarira owaanyu? Naija kuzaarira owaitu. Hati shi ahabwaki? Omushaija shi tiyaanyohereza ngu nze kuzaarira owaitu? Na maazaara wenka akashongyera ngu ngyende nze kuzaarira owaitu. Enda shi ti yaabo? Ka n'eyaabo. N'eyaabo. Aho oshweirwe tiwayakutwekire nainga okazayo n'enda? Apaana. Ah! Ka naagyenzire ntaine enda, ka naagyenzire nkiri omwishiki. Manya onkuhereera obu tuziika mami waawe. Ku naagiye kugaruka kubuuza ngu okashwerwa. Haarabaho obwire n'amazima. Mbwenu otabinyongyera ebyo. Mbwenu enda y'okubanza neeteganisa. Eine n'oku eri, ti nk'enda z'abandi bakuba baine. Wa. Naanye nshobeire ndeke ondereere. Naaremeraho ahari ibanye, naaremeraho nti reka nzaarire omu ka yangye. Yaayanga na nyina yaayanga. Baayanga ngu ngyende nze ku. Nti hoona shi nti nabwo nti timumpeereza transport? Nti orugyendo ka ni ruraingwa? Ngu hapaana, ngu omukazi w'enda ngu agyendese ebigyere, ngu ogyendese ebigyere endebe neesya. Naatambura. Ashikabanze ngu okashwerwa omu bagaiga. Oba n'abagaiga oba ti bagaiga mbwenu ebyo tinkubimanya. Naakugira ngu naaruha, naaronda nangwa n'ahi naakubaasa kuhuumuza omutwe hambuurira, naagira enjara, naagira eiruho. Eki kyo tinkakireebahoga. Hoona n'ezi epiki zihangire ruriyari ruriyari baburwa nangwa kugira ngu toora akasente okwate akapiki nangwa esente kazibure hoona shi nangwa atakukwatira aha shaaha oba arikutwekyera egi nda mukatambura hamwe akakuhitsya omuka. Weeza. Nangwa shi nangwa akatunga nkiba nyineho nk'akasente. Nkatungaho n'eky'okunywa omu muhanda. Naitwa eiriho, naagira enjara, naaburwa eky'okukora. Omuka yo noobayo ota? Ku okubaire oineyo nyoko akushigisire ako kashera okahuta. Sho naamurabaho omu ruhanga. Ebya mapeesha. Omuka tariyo. Nanka k'obugara naatari aha ishomero. Mweshaati bwenu nooza kushangayo. Ensaati ningira ntabeene. Mani ninsiima toriho. Toriho. N'enda tekozirwe nk'oku oreeba abantu abandi baine enda. Naanye nyenka enshobeire tinkumanya. Naanye tinkubyetegyereza. Naanye ntyo naakwata omuhanda nikwo kutaaha aga nigo maguru obwo ndiyo ninza omuka. Mbwenu shi oku araakureebe tarakumanya? Na mbwenu ntakubeiha, naanye nyinemu akasente kangye ndikwenda kukaha omushaho ahabw'okunanka otubuzi twangye. Kwonka Ruhanga wangye Beneera, Ruhanga Waahika hariya wangye. naagira eki kaakuyamba. Beneera Ruhanga akuhe omugisha, webare munonga, webare Beneera bambe Mukama akuhe omugisha hoona mazima kwonka mushaija we k'oine omutima murungi mazima. Mazima naakuhamu ako 3000 yonka. Kwonka Beneera Ruhanga akuhe omugisha k'oine omutima murungi bambe. Kashimwe ka ntaine shonga n'eka yaanyu kantukwatanisa. Kuba hariho omukazi nk'oku ori really ngu omushaija yaakwohereza owaanyu tiyakuha n'eza kapiki ngu irooko ogyende oze kuzaarira owaanyu toineyo nyoko. Kashimwe nooza kubura, nooza kubura omanye ngu tihaine n'ou orashangeyo. Maybe shaaha baaba bahikireyo tinkumanya kwonka mbwenu naakuha eshaara. Nooshusha kubi. Oshubwe bariho nangwa ku aa nangwa ku abaire okutambuza ebigyere takushendekyereza. Eego mazima kandi shi ka nikyo naagamba ntanshendekyereze kwonka akanga. Akakukwatira aha shonga egyo hoona shi ori we nyowe naakura oku waanooshotoka naye obuuze ogu shi n'oha yaaba ki? Oburuhe, oburuhe ahi naatandikira orugyendo ni ryari? Mazima mbwenu ekyo naanye nikyo naabaasa. Mazima Ruhanga akuhe omugisha kandi otakakyeta kikye eki ni kihango ahariinye mbwenu shi ezi naaba nziine. Shotooka mpora mpora. Mushaija we Mukama akuhe omugisha. Mweshu bagyenzi. Owaamureebire takubaasa kumumanya, na ishe ku araamureebe taramumanya. Ti katuuni, naashusha akabokisi ku barikubiikamu ebinushu. Kyankya nk'eki Kamakyanda ndakireebe. Kyankyenda eki ekintu ekyabaho, Kamakyanda ahurire n'ebi ebigambo ebi omukazi ariyo nangambira, haza abone kuguma kumanya oku arantwarize, oku ndikumufaho nkasiiba oku naabona kwona. Mukazi ari aha taine bigambo. Akenda kwona kariibwa embeba. Akada kwona akabu. Kyankya kama kyanda mureebe aza ahurire ebi yaanagamba amanye. Osiibire gye? Ori ota nyabo? Ebambe. Kandi oshusha ngu toine maani. Reka nkushange aho. Tokaba oinemu akasoda? Kasoda ki mwana wa? Ako akarikwiragura. Akakwiragura ee nakamanya. Na naki? Akantu koona ak'okubaasa kuriiraho. Hariyo otunda. Etundeetere ndeebe. Ka nooshusha ngu nooshaasha. Hoona obu obuntu noija ku. Obu nooryaho? Aha. Nangwa n'obu waakumpayo bubiri. Eh, ebyo byona mpayo obuntu bubiri bwonka. Nkuheho bubiri? Mwana we shi okaburira? Ka nooshusha ngu toine maani. Eh? Ori kubi. Iwe muhara wangye Ahandi omuhuriire? muriyo. Turi. Okaburira hi? Mbayo. Reero omwana we obayo. Oraara ota shi? Ndaara gye. Muraara muta? Ag'amaani shi. Okaba ki? Ahabwe. Ngizire ngu ngire ngu enda niyo ekukozire eti? Noomanyisa mpwairemu shi ngu omukire tinakwetegyereza. Ngaaha. Hari baro n'oha? Mbeesiisire. Reero mbwenu akakutereeza. Egyo emireebekyere. Mbwenu hati nk'otu n'otwa zingahi? Otu otu buri kamwe ni 500 500. Soda nangwa n'ekya 1000 kya buriijo. Reero ebi waabigaitirana byona nooza kumpeereza 3000. 2000 ntakwiba. Mbwenu buri kamwe n'aka 1000? N'aka 1000. Buri kamwe n'aka 1000. Reka nyije mwana. Reka mbanze mpeereze kasitoma. Obu n'obwa 1000 na soda ya 1000. Zoona n'2000. Reero muriyo? Turiyo. Ka mpamye ngu kyengi nooba ogiine. Kyengi nangwa tutakagiire omu bya kyengi. Ogu. Kama kyana. Obusaasi. Obusaasi bw'omukazi. Basebo na banyabo katugamba aha mukazi nabonabona nabonabona omukazi ahatari reka tekubaho omukazi bagyenzi niwe mushana gw'eka. Omukazi, omukazi, omukazi. Niwe mushana gw'eka. Omukazi, omukazi, omukazi. Niwe mushana gw'eka. Niwagirenda, niwazaara, niwahinga, niwateeka, niwarwara, niwarwaza. Omukazi yaaba atariho reka tekubaho. Niwagirenda, niwazaara, niwahinga, niwateeka, niwarwara, niwarwaza. Omukazi yaaba atariho reka tekubaho. Omukazi ahatari reka tekubaho. Omukazi bagyenzi niwe mushana gw'eka. Omukazi yaaba atariho reka tekubaho.